สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˬ ma te laˬ naꞈ jaˇ. Dawˬ chehˇ hehˇ le laiˉ g'aˇ le. Yaꞈ puiˉ aˬ ma teˇ hkui k'o maˇ chehˇ-aw leh mehˍ le, te naꞈ laˬ ve le. Te naꞈ laˬ ve le, aˬ ma teˇ hkui k'o maˇ chehˇ-aw leh le. Maˇ chehˇ leh hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, heh hk'awꞈ haˉ ve mehˍ le, nyi haˉ le. Yaꞈ puiˉ sawˉ hpeuꞈ le, nyi haˉ kaˉ lawˬ jehˇ-a ve le. Hk'e k'o chi nyi haˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ maˇ g'a mawˬ naˉ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ maˇ g'a mawˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui heh hk'awꞈ maˇ k'ai heꞈ htaˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui mawˬ daꞈ-a ve yoˬ mehˍ. Kaˇ-oˬ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaˇ-oˬ le naˍ le. Choˬ pawˆ oˇ pawˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ nawˬ hui geh-oˬ. Ngaˬ geh-oˬ mvuhˇ naˆ-a mehˍ le, Ceˇ maiˍ a hpeuˇ saˍ sai teˇ taw hpawˇ a le mvuhˇ naˆ jaˇ le, chi teˇ hkui chaw kaꞈ maˇ maˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le, a muꞈ k'o k'awꞈ k'awꞈ la leh nyi mehˍ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, a muꞈ k'o ngaˬ maˇ chehˇ-aw leh le, chi teˇ hkui haˆ tawˆ-a ve le, a muꞈ k'o maˇ g'a chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, co heh hk'awꞈ k'o สัญญาณอินเทอร์เน็ต le hk'a dehꞈ maˇ g'a k'oˆ ma, สัญญาณอินเทอร์เน็ต le. Hk'e k'o chi teˇ hkui loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ-a laˇ sheˍ mehˍ. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ teˇ g'aˇ g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ loꞈ la leh chehˇ laˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ le, leh Facebook fan page hpawˇ gaˬ la peuˬ ve 43 g'aˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ beˆ, awˬ e ve โทรศัพท์ ca yuˬ laˇ miˇ chaw hk'aw a g'euˆ mawˇ hawˇ le, gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chaw video te keu-a laˇ tuˬ yoˬ le. Ciˇ daoˉ บ้านห้วยน้ำรู hpawˇ le, haw jaˇ ceˇ a loˬ, yaꞈ nyi aˉ nyi k'oˆ haw tehˬ haw na yoˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Haw ve k'oˆ lehˬ, ca k'oˆ kuiˬ kaꞈ a mawˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ te chehˇ ve yoˬ ceˇ yoˬ le. Chaw ceˇ maˬ kaꞈ oˇ hk'e te chehˇ-a ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ ve maˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ maˇ g'aw puiˉ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hk'e kaꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˆ laˇ ve le. Kaˇ jaˇ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ ma naˍ meuˇ kaꞈ le, คืนนี้ออกไวไว ceˇ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ haˆ tawˆ-a ve aˬ ma teˇ hkui maˇ g'a chehˇ taˇ leh mehˍ le. Hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ le, aˬ ma teˇ hkui g'a k'ai cawˇ leh naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la le aˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh aˬ, teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh g'a yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve le, teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ tawˆ chehˇ-aw. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ ceuˬ ceh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ-aw le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ aˬ ma te teˇ naꞈ laˬ ve le ceˇ le. YouTube hpawˇ suhˍ g'aˇ teˇ nyi chehˇ law le, yaꞈ piˇ le aˬ mvuhˇ hk'aˇ taˇ hkuiˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, heh hk'awꞈ g'a haiˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ naꞈ laˬ ve le, aˬ mvuhˇ ceuˬ heh hk'awꞈ k'o สัญญาณอินเทอร์เน็ต maˇ daꞈ leh naˉ le, cawˬ leh cawˬ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ k'oˆ ma le. Mehˇ cawˇ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ, ngaˬ kaꞈ mehˇ cawˇ hpawˇ haˉ la tuˬ te-a ve le, yaꞈ puiˉ le mvuhˇ yeˬ teˇ peu lonˉ laˬ laˇ cawˇ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ 28 nyi gaˬ ve mehˍ le, yaꞈ nyi 28 nyi le, 28 nyi awˇ ha pa le, Iˉhpriˍ ha pa 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ le yaꞈ nyi. 28 nyi gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o, awˬ ha pa April ha pa kaꞈ, chi teˇ ha pa le ha pa peuˬ la hpawˇ yoˬ le. Chi teˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha pa peu-eˬ tuˬ ve lehˬ le, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o ha pa peu-eˬ ve yoˬ le. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ law k'o, ha pa peu-eˬ ve yoˬ le. Awˬ ha pa April ha pa peu-eˬ tuˬ yoˬ. April ha pa peuˬ-aˉ k'o, aˬ ma ha pa k'awꞈ loꞈ-e le le, ngaˇ ha pa, miˬ ha pa naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ pon k'ai ve lehˬ vaiˇ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ ca lawˬ la le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ naˍ liꞈ awˬ yanˇ htaꞈ g'a hiˉ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu te law, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 28 nyi taˍ leh, ha pa suhˉ shehˆ nyi ngaˇ ha pa hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ deˬ meuˆ loꞈ la leh le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw hpawˇ ve meuˆ veu laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ k'ai ve law le. Hk'e k'o le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ heꞈ htaˇ teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ leh le haw tsuhˇ haw moꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te-a law k'o lehˬ le, a jaˇ hkui ve mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ leh le vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve lehˬ, 28 nyi taˍ leh ha pa suhˉ shehˆ nyi ngaˇ ha pa hk'a gaˬ ceˇ le. Chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi shaˍ le, yaꞈ nyi taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, a lo mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ le, haw tehˬ haw na ve yoˬ le. Hk'e te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ law k'o teˇ ha ve aꞈ 30% cawˬ law le. Teˇ kaꞈ teˇ ti vaˇ suhˍ te la tuˬ yoˬ ceˇ le. Maˇ oˬ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve awˬ te lehˬ, เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง le, ตาก น่าน อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก te leh เพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e te-a leh shawˉ pawˍ 29 nyi le, shawˉ awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi cawˇ ve naˉ le, 29 nyi taˍ leh ha pa suhˉ nyiˇ nyi ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ haw jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ lawn k'o le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ maˇ heˆ, teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ lehˬ le, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 40% taˍ leh 60% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi aˉ nyi ve awˬ yanˇ haw ve awˬ shaˉ hk'aˬ hk'e ma ma taˆ ve le k'oˆ k'o le, 42 องศา hk'a gaˬ taˆ la ve law ceˇ mehˍ le. Haw jaˇ hk'aˇ haw jaˇ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ laˬ laˇ k'o le, haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ toˉ k'o a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ naˆ jaˇ mehˍ le. Mvuhˇ naˆ mvuhˇ hoꞈ, mvuhˇ hoꞈ jaˇ le, mvuhˇ naˆ mvuhˇ hoꞈ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui le mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve le, mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw ngaw te chehˇ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ toˉ k'o maˇ laˬ mawˬ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ haw ve awˬ shaˉ k'oˆ poˬ htoˇ ca chehˇ kaꞈ maˇ g'a-o le. Taꞈ iˉ meuˇ a kaꞈ kuiˬ kaꞈ suˇ suˇ yaꞈ la ve mehˍ le. Haw jaˇ le, a lo chi teˇ nyi nyi haw ve k'oˆ a laˇ k'o g'aˇ ca va kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Mvuhˇ cha kaꞈ g'a chiˇ a laˇ k'o tsuhˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo tsuhˇ jaˇ haw jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chehˇ a ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ feu laˇ mehˍ le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le a naˍ hkuˇ ve awˬ lawn toˉ k'o maˇ k'oˆ le, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le. Shawˉ pawˍ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ keu a dawˇ ve chaw haˆ keu mehˍ awˬ lawn k'o, aˉ nyi shawˉ htaˇ leh naˍ manˇ yaꞈ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ 5 naˍ riˍ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, naˍ manˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Aˉ nyi, yaꞈ shawˉ le, yaꞈ shawˉ 80 sa taˇ yaꞈ la ve le, naˍ manˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ naꞈ le, mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ 5 naˍ riˍ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, 80 sa taˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le naˍ manˇ le, naˍ manˇ เบนซิน keu ve naˉ le, รถเก๋ง maˇ k'oˆ le, kaˇ boꞈ nehˉ mawꞈ htawˍ teˇ hpaˍ naˍ manˇ เบนซิน maˇ k'oˆ แก๊สโซฮอล์ teˇ hpaˍ yehˇ ve htaꞈ pa taw, naˍ manˇ peuˬ law k'o yaꞈ puiˉ haˉ ca keu aˆ mehˍ le. Shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la hpawˇ 5 naˍ riˍ htaˇ law k'o 80 sa taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ 80 sa taˇ yaꞈ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ a laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ shawˉ yaꞈ la ve shawˉ naꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ. 80 sa taˇ yaꞈ la ve hk'a shuˍ le 80 sa taˇ k'awꞈ taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o naˍ manˇ keu cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˆ ca keu mehˍ le. Naˍ manˇ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le, teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto aˉ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve ci miˉ hteˆ kaꞈ taˆ a ceˇ, ngaˇ shaˍ bawˆ kaꞈ taˆ a ceˇ, oˇ le kawꞈ shaˉ te tuˬ ve shu taˍ teˇ hpaˍ le yehˬ te tuˬ ve a loˇ yehˬ te kaꞈ chi teˇ hkui yehˬ te hpawˇ maˇ oˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ g'a shawˍ nyi ve mehˍ le. Kawꞈ shaˉ te tuˬ ve mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ jaˇ le. Hk'e k'o yehˬ hpfuhˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ taˆ e ve naˉ le. Hk'e te leh shu hpfuhˇ kaꞈ taˆ ve ceˇ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ taˆ e chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ci miˉ hteˆ kaꞈ le teˇ hteˆ ve a le nyiˇ baꞈ taˍ leh shehˆ baꞈ hk'e k'awꞈ taˆ e tuˬ ceˇ mehˍ le. Ci miˉ hteˆ ceh teˇ kaꞈ le a lo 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 taˆ ve teˇ k'oˆ ve le. Hk'e te laˇ leh le teˇ pawˆ lehˬ naˍ manˇ diesel kaꞈ maˇ ga laˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, naˍ manˇ diesel le รถกระบะ awˬ hk'aw lo keu chehˇ ve naˍ manˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ liˇ ve 32 baꞈ hk'a gaˬ taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh 35 baꞈ hk'a gaˬ kaꞈ taˆ e tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Naˍ manˇ diesel teˇ moˍ naˉ le. Hk'e k'o le chi teˇ nyiˇ nyi maˇ taˆ e heꞈ htaˇ le haˆ ca keu aˆ mehˍ le, haˆ ca keu aˆ le. Hk'e te leh ngaˬ hui kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ maˇ taˆ hk'aˬ hk'e maˇ e taˆ tuˬ ve, chi ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ jeˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ k'o naˉ le, ค่าแรงขั้นต่ำ k'oˆ ve naˉ le, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ le, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve naˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi ve awˬ lawn chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ jeˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ cawˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o jeˬ daꞈ chehˇ aw le. Paw liꞈ meh liꞈ ha pa hpfuhˇ piˇ g'a aw laˇ. Kanˉ te paˍ leh g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ laˇ k'o, kanˉ te paˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ k'o chehˇ g'a tuˬ laˇ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ lehˬ awˬ mawˬ daꞈ g'a tuˬ naˉ, chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ le g'aˇ hteꞈ jeˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le, g'aˇ hpfuhˇ taˆ tuˬ maˇ taˆ tuˬ ve chaw k'awˇ ha pa htaˇ leh le hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ law na taˍ mehˍ le. Daꞈ ve sa taˇ gaˬ la piˇ le teˇ g'aˇ le le geh awˬ kaꞈ le, daꞈ ve sa taˇ gaˬ la piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le geh awˬ kaꞈ. Hk'e k'o le mawˇ hawˇ law paˍ k'o law a ve le awˬ le chi teˇ hkui le, le yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ pa ca nyi sheˍ k'ai yoˬ k'oˆ ve le naˍ, nawˬ pa haˉ ca nyi sheˍ awˬ e maˇ k'ai yoˬ k'o teˇ hkui te aˉ ha le. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve chehˇ maˇ g'a-oˬ ceˇ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve kaꞈ maˇ law le chi teˇ hkui Kaoˍliˍ taiˇ hpawˇ kaꞈ hpaw haꞈ yuˬ ve ceˇ, Saudi Arabia mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ hpaw haꞈ yuˬ ve ceˇ le. A lo laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpaw tuˬ law mehˍ le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ e gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ na mehˍ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw htaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve le, haꞈ yuˬ chehˇ ve le kanˉ ga ve le kanˉ te puiˉ ve htaꞈ pa taw le laꞈ meuˇ daꞈ ve le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve chaw le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve chaw htaꞈ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ hpaw leh kanˉ ga caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ le kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ yanˇ toˉ k'o hk'aˬ mawˬ maˇ g'a-oˬ hehˉ le, saꞈ caˬ hkaˇ bon law a ve k'ai yoˬ k'oˆ chehˇ ve le naˍ le. Ngaˬ k'o chaw teˇ peu-eˬ tawˆ aˉ gaˇ heꞈ leh le, a mvuhˬ laiˉ nyi maˇ g'a mawˬ daꞈ k'o nyi ma haꞈ dawˇ leh le, le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, yaꞈ puiˉ leh shawˉ hpeuꞈ le nyi haˉ maˇ g'a mawˬ mehˍ le, heh hk'awꞈ haˉ e ve htaꞈ pa taw le, สัญญาณอินเทอร์เน็ต maˇ daꞈ le co hpawˇ le, aˬ miˍ kaꞈ maˇ gaˬ le solar cell yehˇ a ve le, le hk'e k'o chi teˇ nyi nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn cawˬ ve law k'o kaꞈ le โทรศัพท์ te loꞈ la mehˍ le อินเทอร์เน็ต สัญญาณ maˇ daꞈ le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn htawˇ kaꞈ le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ leh hpaꞈ nyi hpiˇ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ gawˬ daꞈ ve mvuhˇ yeˬ le teˇ hpaˍ laˬ ve law k'o nyi ma kaꞈ gawˬ e awˬ to kaꞈ chehˇ sha piˇ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ le. A naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai piˇ hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpaw na hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ คลิป chi teˇ maˬ hk'e te teh laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ le, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.